Sekretáriu Jerál Asosiasaun Kombatente Brigada Negra, Rui Lourenço da Costa, hato'o lia hirak ne'e bainhira partisipa serimónia sosializasaun ba komunidade iha munisípiu Likisá, hodi apoiu Xanana Gusmão ba Prezidente Repúblika iha munisípiu Likisá domingu ne'e. Tuir Rui Lourenço, líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão mak bele dada kadoras mai Timor-Leste. Atu transforma ita hotu, atu dezenvolvimentu ne'e, hanesan ohin alin ohin dehan preokupa. Primeira pergunta ne'e preokupa. Atu dezenvolvimentu ne'e atinje ba ita hotu-hotu, kadoras tenke mai iha Timor. Para depois, só masin-midar ne'e maka ne'e kobur ne'e. Só kadoras mai ne'e maka investimentu boot mai, se lae la mai. Se lae, ema sei hamnasa katak luta ba ukun-an sei saguati de'it, obra ba ukun-an, ema la'ós hamnasa de'it mesak de'it, maun Xanana lae, hamnasa veteranu sira tomak. Sekretáriu Jerál ACBN Rui Lourenço mós afirma, bainhira Xanana Gusmão la kaer ukun, programa hotu paradu, hodi halo povu moris susar. Xanana la iha, dezenvolvimentu paradu. I imi asiste paradu ka lae? Macet totál. To'o ohin loron, ita rasik rona, tebes ka lae, osan seidauk to'o iha Timor-Leste. Xanana la iha, osan mós la to'o iha Timor-Leste para atu dezenvolve ita-nia rai. Rui Lourenço mós husu ba povu tomak atu apoiu Xanana Gusmão ba Prezidente Repúblika ba períodu tinan 2022 to'o tinan 2027, hodi hadi'a povu nia moris. Abraão Amaral, Jaime dos Santos, GMN.